Bon bini un bia mas ku nos den Tres Or ku Gino i awe nos tin huntu ku nos un invitado spesial. Nos tin huntu ku nos awe señor Glenn Sulvaran i nos ta bai papia kuné no riba politica, por esei den final por esei nos por puntra algu pero e ta bai mas bien riba deporte. Kisas hopi hende no sa Glenn ta un hende tambe ku for di su edat yòn hasi hopi na deporte, sigui deporte hopi. E ta den proyectonan di deporte manera tur mundial e ta coopera traha hunto ta saca un buki di deporte di buki di mundial e ta yuda skibi riba eseinan y ta p'esei nos a papia cune awe riba dje riba e hazaña di cu e hecho cu seleccion di Corsou a logra yega mundial pero nos tambe con como pais con nos por saca Mihó probecho for di esaki, kiko tur te kosnan ku nos por hasi i kon nos por hasi tene e e e e e hazaña aki pa ya unifiká hiba pais den su totalidat dilanti. Glenn, danki di aseptá nos invitashon i danki di huntu ku nos. Sí, danki pa invitá mi Gino, anto danki pa hendenan ku ta wak via social media. Tempunan ei den politik, televidente bo ta bisa òf radio escucha, so wak ta social media, sí, sí, sí. Glenn, manera bo a bisa den introduccion, bo ta mende basi deporte semper bo bida. Por eso hopi hende no ta sa of ta corda esey, pero bai bek un tiki cu nos kiko tur e cosnan cu bo haci. Futbol mi sa, mi sa cu bo a core hopi tambe. Si, nos tur tres ruman a haci diferente deporte. Den mi caso, mi ta core riba mi mes, mi a core carera di caya mundi tambe, sali di tres tras di Russel Martina ku Anthony Ours. Mi ta kore kare, mi ta kore riba mi mes, mi ta kore den di train, di train, si. Mi a hunga futbòl hopi aña, mi a hunga futbòl na chikí, despues ora Pepe bin Fiulana nos a hunga futbòl fen mi binti te mi sinkuenta aña. Mi a hunga beisbòl, mi a hunga beisbòl Little League, mi a hunga Senior League, mi a hunga Hubenil. Bon, sòftbòl di mes, schoolteam semper den selekshon di. E schoolteam, mi ta duik un tempu, pero feo stop mi pasobra un tin mas ke tira piská mas. Okay. Ta ke pa mi hasi nada ilegal. Ku diesshete, diesocho aña mi ta duik. Tira piská, ta piska tambe, dus ta ta basta kos. Ya, vòlei ku basket, no, mi hunga basket un tiki tambe, tres luna. Ken den otro banda no dribble un bal di basket? No, no, tur hende si. Sint Thomas ta e meka di kos. Pero ora ora tin Pausa di baseball, mi a hunga basket Riverside un par di wega mi hunga, un dos wega. Pero mi no echt, basket no ta mi kos, volley nan poko. Golf, ora nos bai Sint Maarten, Lila ta bon den golf, anto ami ta hunga golf kuné, pero nan poko nunka mi special. Lila si a keda hunga golf semper su bida. Asina Pepe tambe tin su historia, Lilo tin su historia, ku ta kasi mesun kos ku di mi. Dus esei, riba proyekto di deporte, semper mi a hasi proyekto di deporte tambe, awoki mes. Mi ta e projectleider di e via di FDDK e e e pinturanan di nos Major League hungadónan di Major League ku ta pintá kaba awor aki falta solamente un un pad anto ku mata pa nos sabia ofisialmente pa turista pa nan saka potrèt pasobra koi tambe ta bira un kos viral nan a kuminsá kaba saka potrèt pero awor aki tin outo i parker bo tin ku dreché promé anto pa Pa hacié. E pinturanan ta na Stadion Iref akinan, no? Sí, sí. Tur nos ta bintiun nan ta. Tur nos ta pone criterio, bo mester ta MLB player, si no tur hende ke bai ariba, bo a yega un MLB, maske ta un wega. Pero riba banki, bo keda riba banki semper si bo ta yega. Entonces e delasto ta Sedan, e prome ta Hensley Meulens. Asina nan nan a pidi tambe den kua uniform nan ke wòrdu pintá, nos a nos a kontrata Un venezolano ku tin hopi ai ta biba aki na na segun mi mas mi binti ai anto ku por pinta kara bon si bo wak e kara nan ta zuiver zuiver pinta Jomar Loaiza el a pinta hopi kos den otro banda tambe anto e no sa kabe pinta gewoon awoki FTDK tin ku traha e pad ku mata ta bin lus ta bin un tiki yerba artifisial pa nos sabia ofisialmente ku E hungadónan di MLB o si ora nan meke nan, mi ta kere pa yanüari nan ei, mi ta kere no sa dje leve. Ademas, ya den pasado mi a traha, mi a traha e business plan di di Curaçao Sport Federatie, mi a traha huntu ku defuntu Franklin Cresian masterplan sport accommodaties, mi a traha, ah mi a traha E e sport bele sport en beleid di eilandgebied, pero dor ku mi bira parlamentario, un otro hende a skibié, pero ta ami a hasi tur e preparashonnan, a hasi tur e entrevistanan. Dus asina bo por, ah, awor aki mi ta bezig pa Kòrsou, so mi ta gusta hasi kos ku ekonomia ku ku deporte ta huntu, si, ku ta e topiko di djawe. Tambe, si. Awor aki mi ta bezig ku un team di hende di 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 bon di atletiek ku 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 hende di ku ambtenaar di gobièrnu ku FDK pa pa organisá e promé International Curaçao Marathon. Anto e koi, si, si, e ta un kos grandi, e koi ta bai bini 2027 nos ta planeá, pero e ta otro for di marathon ku tin awor, pasobra nos ta bin ku un price money bastante haltu pa bo haña e mihó koredónan na mundu bin, pasobra ora e mihó koredónan na mundu bin, Bo ta haña tur e periodistanan ta bin. Anto esei ta un kos viral. Anto bo ta haña turista tambe ta bin, bin partisipá, nan ta keda na botelnan, nan ta bin wak. Entonces nos speransa ta ku e ta tuma lugá tur aña. Gobièrnu tin ku invertí den dje. Nos haña sponsor tambe, ta un bes so bo ta invertí pasobra e sèn ku bo ta paga pa inskriving ta. Bira manera un revolving fund. Sí, ta saka e sèn. Meneer, esun di Amsterdam. Segun mi ta Amsterdam ta Rotterdam, mester a tuma lugar cierto momento aña pasa den november fe april nan cera e cos pasobra tin mucho hende. Dus nos ta verwacht ongeveer sigur 3000 turista of mas. Pero bebe turista bin e ta bin cu su famia e ta bin. Anto e idea ta di e cos ei ta pa pa e turista e turista bole ripiti. Dus si e gusta den nos tin ku eksponé nos kultura, nos aktividatnan pasobra Kòrsou pa papia un parti di ekonomia Kòrsou ta muchu mas ku beach so. Ta e hulandesnan eigentlik a kuminsá ta e proménan ku lo kuminsá diskubrí. Pasobra nan ta beach so ku sol. E merikanonan na Aruba ta beach ku sol. Nos tin ta masha hopi hende ta biba di turismo. Nos tin masha hopi actividad, corrimento riba e motorcycle, riba e cualkier cosa, subi ceru, kico, hiking, duik, bay pisca. Awor cu nos hay un zipline. Zipline, nos ciudad tambe ta un preciosidad, nos tin museo, nos tin kico, kimen. Ta manera ora bo bai Aruba, mi ta papia di Aruba pasobra Aruba draai hopi riba e koi, bo ta keda den hotel bai landa, bin hotel bek, bai kome, bai etcetera. No, e Kòrsou tin un variedat, anto e koi ta un potensial hopi grandi ku nos tin ku nos tin ku buiten uit, nos tin ku benefisi'é, foral awor ku Kòrsou a bai A bai mundial. Mundial. Sí, pero bo tin mas pregunta. No, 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 pero ta einan mester riba esei kaminda bai yega riba esei mi ke mi kier a sigui kontinuá. Ok. Nos nos a yega e mundial. Sí. E ta e ta trese un dimenshon nobo pa nos. Sí. Mun ke men di skinanan di mundu ku no ta sa ku Kòrsou ta eksistí, Sí. aña sa di Kòrsou. Correcto. Nan ta hasi propaganda. Sí. Eigenlijk por nada nos ta hañando propaganda Sí. rond mundu. Ku ta impagabel, sí. Un kos impagabel. Sí. Bo por bai verwacht ku hendenan ta bin bishitá, bai bai wak, hey, ke lugá ki ta? Nan ta Sí. pensa ku nos tin mas deportista, ku nos ta bon den beisbòl tambe. Pero e kos ei, pa bo keda saka, segun mi, e benefisionan for di dje struktural riba término largu, bo tin ku maneh'é. Sí, bo tin ku bin, bo tin ku bin ku un plan. Tin tres efekto ekonómiko riba e nivel di mas haltu ku e echo ku Kòrsou a bai a bai mundial a trese. Mi mira awor aki rònt mundu ku e mihó agensia notisieronan, social media, hende individual tur ta gaba e hazaña di Kòrsou i bo ta mira e e joy, no? E. Sí. E ambiente, felisidat. Korekto. Sí, ku ta ku ta un pueblo, nos ta un pueblo hopi uní, nos ta un pueblo ku ta gusta gosa, no mara. Ke men e promé kos, paso m'a purba informashon, paso ya mi ta prepará pa promé mi bin serka bo, serka CTB, serka un funshonario alto, e di ku mi e reakshonnan ta, el a usa overwhelming. Juist. Ke men e ta surpasá tur espektativa, pasobra mi ta ke Anto esei Google no pordona mi, kuantu be hende a search Curaçao pa mi sa ku ta miyones. Juist. Pa mi sa ku ta miyones. Pero el bisa mi e e e kos ta overwhelming, ta un propaganda ku bo no ta paga. Dus e promé e promé kos, e promé benefisio ta loke nos a wòrstel hopi tempu kuné, pasobra nan ta bisa unda Kòrsou ta banda Aruba. Dilanti Venezuela. Awor aki nos a e naamsbekendheid. Juist. Ke men awor aki si, anto mi ta papiando, no awor aki, den mundial tambe. Den mundial. Mi ta bin bek riba e sifra den mundial. Dus nos a e prome kos ta naamsbekendheid. Si. Bo komprende? Si. Anto e naamsbekendheid bo mester buiten uit tambe. Korekto. Kua tur usa. E di dos ta e kresementu ekonómiko ku e ta bai trese pasobra bo por ferwagt den bida ki bo propagá bo por ferwagt mas turista ta bin anto e idea ta pa bo tene nan Korekto. E kos ku bo ta bisa struktural Si. nan bo tin ku nos mester duna ègt e servisio ku nos tin ku duna pasobra nan ta bin bèk tin turista ta keda dies diesinku sinku aña tres otro trinta aña tres otro ta bin Si. dus una bes nos haña nan nos tin ku tene nan bo ta bin haña e ora ei konsekuensia di mas vuelo Sí. Sí, tin bin vuelo di otro caminda tambe. Sí. Porque e naamsbekendheid ta crece, trece un crecemento economico di turismo. Mm -hmm. Pasobra awor ki 48% di loke nan ta yama GDP, di loke nos ta produci como pais, mm -hmm. cu ta eigenlijk tur salario, tur benta cu bo tin, kita bo importacionnan, turismo tin 48% awor aki. Den turismo tin 20 mil of mas hende ta traha di e 71 nan ku por traha. 6 mil ta unemployed, dus turismo ta kue 30% na e 35%. Esei ta esun nan registrá. Di bo workforce. Di bo workforce. Bo tin un influensia grandi tambe, ke mas hende ta bai trabou, dus ke men ku ta bin gobièrnu ta bai mas OB, mas kiko, mas. Pero mester sòru pa nan tuma lugá den e sektor legal, si no, pa no bai drai den un sektor gris ku ta bira mas grandi, informal. Dus bo tin abo Airbnb, bo tin tur kos. E mi ta bin bèk riba esei, riba e akomodashon. E di tres faktor ku poko dia mi a mir'é, ku a resultá ku paisnan partisipante na un mundial, E trade, e comercio entre esun cu ta participa y e host country, e anfitrion, e comercio ta subi. Ok. Si, esey ta un cos cu mi no pensa riba dje, pero poco di un hende ta bisa, bewezen ta. Esey ke men, nos comercio di mes nos tin hopi, nos tin hopi relacion exterior, nos ta un pais chikí, nos no ta produci nada. Nos ta importa tur cos, hopi relacion. Si, nos ta, como ta bisa, Open economy. Doorvoerhaven, kiko, no? Ke men, bo por ferwagt ku nos komersio di Meksiko, Merka i Kanada tin chèns di subi. Ke men tin tres efekto riba su nivel mas alto ta e naamse bekendheid, e turismo, ta bin bèk riba e kresementu di turismo, anto ku e di tres ta e parti komersial. Riba e turismo e ta bin ku un kos mas. Pasobra e pregunta ta, kon bo ta hasi, pasobra bo por traha hopi propaganda, pero bo por akomodá nan? Korekto. Si. Ok, ma esei tambe mi a bai find out. Pasobra ya mi tin hopi tende e tempo di politik fia kabes mi sa na dus ya mi ta mi ta mene nuebe aña lam gelegd kaba riba politik. Mi ta ni mi ta mi no ta gaña mi no ni tende radio ni resa korant no no no. Riba Facebook mi ta haña informashon. Pasobra ya mi a pasa binti aña den politik. Tur dia tin problema pa los mi ke un tin trankilidat mental mi ta wak deporte bai na mi mi chines favorito ku mi amigonan bin kas pa sali dje so bin kas sinku or e kos ku e ta bai okashoná tambe ta konstrukshon si awor aki nos tin 9500 kamber nos a find out kamber. Pa aña, otro aña, enton mi sa ku nan ta bahale promé ku promé ku Mundial. ku ku yüni, ta bin 1500 kamber mas aserka. Ok. Ku ta djes ku ta 11000. Anto tin 3000 Airbnb. Ok. 14000 nos tin. Si. Awor e ta dependé di kon nos ta pak an e propagashon pa nos haña 40 mil hende. No, anto Sí, e ta para nan tin bo tin 11000. Dus mi ta verwacht ku segun e turismo ta krese, no solamente den mundial, ku mas hende ta bai enkargá ku nan Airbnb. Sí. Ke men mas mas hotel, pero mas hende ta traha un apartamento òf derche hür hür pa aloká e fluho di turismo. Esei ke men ku Kòrsou ta bai un kresementu ekonómiko. E aña aki na pronostica, aña no caba, cu Corsou a crece cu 8% nominal, nominal ta algemeen, pero bo tin un kita inflacion aden, 5% leal. Dus mi ta verwacht cu otro aña. Si nos hasi uso di turismo e real ta bira shete. Ta trese problema pa gobièrnu si, pa e pago di AOV, esei ta bida apart. Pero e e ta bon ku nos tin ekonomia. Natural e problema ei bo por lòs e òp un tiki dor di registrá hendenan, pasobra bo mester hende pa traha tambe. Pero tur e kos ku bo papia no, e koi ta e sektor mes tin ku regul'é òf Laga nos bisa bo gobierno tambe tin e mester tin manera un think tank of un grupo strategico cu ta maneha cierto cos. Bon, normal. Bo por bisa tambe como pais no ta tur efecto mi ke. Si, bo tin cu haci keuzes. Si. Bo tin cu kies. Si. Bo tin cu kies cua mercado bo ke. Bo ke mercado mas tanto europeo, bo ke mercado africano, sur africano. Bo tin cu haci keuzes. Si. Si. E dos cos, normalmente CTDB Ta un uitvoeringsorganisatie, e ta ehekutá. Anto normalmente gobièrnu ta e maneho, maneho ta medio. Dus e dos partnernan, tres partner prinsipal tin den e totalidat ei ku tin ku ègt sinta mal i e posibel kon nos ki nos ta bai hasi. So bo mester outo tambe no? Si, si, si. Rental car. Rental car, bo importashon di komestibel pa hendenan, bo mes bo ofresé hendenan breakfast. Bo tin mas waste water management tur e kone bo tin kone bo tin un paraketo na dje. No, pa bo sabi so e taxistanan no ke pa buta Uber ke men Ta tambe otro ku nan ta diskushon. karo traha. Si. Dus bo tin bo tin tres tres partner grandi kuater partner grandi tin no no tres. Bo tin meo ku ta supos di traha e beleid, bo tin CTB ku e tambe mester traha e beleid pero e ta voer uit, anto bo tin e e representantenan di di comercio cu ta cu ta chata anto ya bo pinga cambio di comercio cu VBC den pero chata ta esun Curaçao Hotel and Tourism Association e tres partenan ey tin cu sinta mas lia posibel esta gobierno chata cu CTB hoe gaan we dit aanpakken kico ta e e keuzesnan cu ta bay haci ki e maneho ta bay bira Pa e mundial, pero tambe pa despues. Awor aki ya nos tur ta ku bandera ta ta bula ku flanè. Trouwens, mi ta mi a bisa ku mi ta bisa e flanè tur be ku mi tin ku bai un kaminda ku tin di aber ku e selekshon di Kòrsou. Sí, no, great. Ayera nos ta tin, ya, sorry mi ta bisa aki den, pero nos ta tin e e e e e rueda di prensa di e buki mundial, pasobra nos a bai stop fi dos mil binti dos, nos bira grandi ke men esaki ta bira di 36 aña di dies edishon, ke men tempu nan sur ni ke bai pretu, den men bo tin bo tin snor, na diesnuebe noventa te prome, awor aki na 2026 ta bira e di dies. Nos kere stop fi 2022, nos a bira grandi. Pero awor aki nos mester Kòrsou a yega, sí, sí, Kòrsou a yega. Nos, sí, pero semper nos a pensa un dia Kòrsou ta yega, ta tin hasta, hasta, komo ta bisa, e front page ku bandera di Kòrsou rònt di un señor, nos pensa podisé nos ta yega, pero awor aki nos a tuma riba nos mes, esei ta ami, Lilo ku Pepe, nos tres ruman, Empty Donker nos primo ku ta kompletamente envolví, ku lo bin ki idea eigenlijk di Buki Mundial e tempu ei, kompletamente envolví den futbòl, tantu den FFK pero riba su mes, e ta brasilero del alma, e ta kere tin ku bai kosi un flanè, mitar Kòrsou, mitar Brasil, no pero e ta Kòrsou. Anto bo tin Juni Marcela nos primo ku ta hasi layout, e ta hasi tur e diseñonan, dus durante. Ya, 36 aña nos a lucha. Esun prome Jorge, mi tio defunto, tambe ta ta envolvi, pasobra e ta tin e printing. Anto despues Lilo tuma over, anto ya nos tin e ta e buki ta un buki completo, pasobra nos a biaha hopi, Pepe a biaha, ami a biaha masha hopi, mes mi a biaha ku, no ku parlamento so, pero nos a biaha ku futbol, Lilo tambe, mai dies, diesinco lugar nos a bai ku futbol. Empi tambe a biaha komo Como miembro di FFK y nos tin cu bisa cu den tur e aña ey, ya, mi tin cu bisa proud cu no tin niun buki cu nos a topa na mundo, caminda cu nos a bay, nos a bay Africa ni Asia, cu ta mas completo cu e buki cu nos ta traha na Papiamento. E cosa dje leve cu Kurt, nos ruman na Aruba, bo sa cu nos tin ruman na Aruba, Kurt a entregu'e na FIFA, anto e ta den museum di FIFA e buki di segun mi ta esun di 2010 of ta 2014, segun mi 2014 of 2010, el a entregu'e na FIFA, anto FIFA a acept'e oficialmente. No pasobra, no pasobra e buki ta completo, pero tambe cu e. E buki no ta potret so, No. hopi dje ku No, no ta tin potret so, potret so, no tin Informacion, nada. E ta un buki informacion. mas completo. Pasobra den e buki, sorry ku mi ta papia un rato dje buki, pero e ta importante tòg. Den e buki bo ta haña e sistema di mundial, e maskotanan deskribí, e stadionnan, bo ta haña e gruponan, bo ta haña e gruponan skibí kompleto. Historia, Sí, bo ta haña mundialnan e promé. historia, bo ta haña e datosnan, e recordsnan, bo ta haña esunnan ku ta bin nan delaster mundial, Korekto. bo ta haña esunnan E estreanan mes tambe. Dus e aña aki hopi. Detaye over dje bala ku nan ta usa tur kos. Sí, tur kos. Bala, tur kos, sí. Hasta e muziek Tambe. Ta wòrdu deskribí. Dus e buki a yega shen sesenta página, despues nos tin ku kòrta dor di drukkosten. So bo ta dependé hopi di spònsernan. Pero awoki bo tin e, esei ta importante, kisas hende di gobièrnu ta tende mi. CTB tambe. Awoki bo tin e nation building. Esei mi ta kere yega ku bo Sí, esei. bo tin e nation building. Esei tambe mester di koordinashon. Korekto, sí. Esei ta koordinashon por esei mas importante ku nos digo para ke Sí, e koi ta un kos masha grandi mes, e kos di nation building ei. Pasobra por fin, pa medio di e selekshon, bo a haña un unidat inkreibel. Sí. Anto un kos ku nos a pèrdè último dékadanan, jammer genoeg. Baña un, komo ta bisa? Un unidat inkreibel. Baña e sintimentu di ta proud di ta yu Kòrsou. Sí. Esei tambe ta idea di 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 pa bin bèk riba riba e e potretnan pintá di e MLB-nan. So e idea ta ta ku skolnan tambe ta bai pa mustra ku bo por si bo ke. Anto pa nan ta proud di nan herensia. Korekto. Dus e nation building aki, dor ku Kòrsou klasifiká, ta un unike mogelijkheid, un oportunidat úniko pa bo hasi koi. E buki tin un ròl tambe den. Pasobra wak nos ta bezig ta pensa, ya, e ta depende di sponsorship di nos mes komo pais, esei ta gobièrnu pero tambe partnernan den sektor privá, nos ta pensa di informá pueblo pero pa parti e buki na skolnan di la, bo por resa, derde klas, e skolnan ke men basisschool pero tambe SBO, VSBO, havo ku VO. Sí, ademas e buki ta un collector's item. Tin hende ta, nos tin ku print sowiso, pero tin kos ku ta bai online. So e buki sowiso ta un collector's item. Tin hopi hende ku tin tur, tur, sí, tur, nan tin den wardá. So e buki ta bon. Anto e koi tin ku trese, pasobra den e buki un parti grandi ta bira, mi sa kuantu, un kuart, Hopi pagina ta wòrdu dediká na e selekshon di Kòrsou, kon nan yega einan, pero tambe kada un gadó, ken nan ta, ken ta nan mama, di unda nan bin, kon nan pasa nan jeugd, dikon nan kis pa Kòrsou, di kua bario nan bin. Bo a komprendé? Dus e e feeling ei di union, e feeling ei di ta proud di e yu Kòrsou, Nos tin ku e tene. Pero planeá, nos tin ku kue, nos tin ku kue tene. Ami un tempu den politik. I nan mi kere ku bo ta un eksperto organisatorio tambe. Sí, sí, sí. Esei mi a studia. Sí. Wiels a komprendé e koi bon. Nos yama sivismo. Pero gobièrnu nan laga e koi para. Awor aki ora bo bai, tempu mi ta bai skol anto mi ta kere ainda, ora bo bai, ora bo bai fe kleuterklas mi sa of fe na skol middelbaar, nan ta siña bo yen heroenan ku no ta di nos. Sí. E historia no ta di nos. No. Ke men tin juffrouw di skol, bo subi bai para dilanti di e e standbeeld di Pueblo Lis Brion, e no sa nada. E sa ku el a na Kòrsou, e ta te, anto el a yuda bringa na Venezuela. Mas en sa. Sí, e koe mester wòrdu traha un un buki. E ta bira maskapei lera, anto bo ta bo ta. Di maskapei lera na skol mas sigur. Sí. No, robes. Bo bo tin ku traha un buki ku e muchanan ta pasa segun Di derde klas bai te zesde klas, nan ta pasa proefwerk tambe riba dje. Bo kultura, bo bailenan, tur e konita nos ta bisa pera. Bo kultura, bo bailenan, bo heroenan, etcetera. So awoki nan a bende, Hulandesnan a bende nos heroenan Ku no ta. Ku no ta di nos, den e bukinan. Dus nos mes tin ku kuminsá skibi nos bukinan. Anto mi ta kere, e tempu mi ta den idea, pero ya, despues nan no a pak e op, Wiels a fayesé. Mester buska bo mihó eskritornan pa skibi e koi. Ta un buki ta, anto bo ta haña ku film tambe. E muchanan, anto ora bo ta haña, bo ta kombiná e kos ei ku e proudness ei, anto ora bo haña bo identidat ku masha tempu ta buska. No sé, mi sa, mi a yega, mi ta traha den direktiva di Stichting Antillianen en Groningen, Stichting Antillianen Arubano en Groningen, den direktiva, ami, Leonard Coffie, Noraima Emer, Silvio Lindo ta voorzitter. Anto e, e, como ta bisa, e organisacion di Groningen ta tin un problema cu e Antillanonan. Ok. Sí, pasobra ya, nos ta otro, nos ta luidruchtig, nos ta kiko, bo mesa, nos ta bale tur dia gosa. Nan ta comprende. No. Ora nos ta den, den supermarkt, nos ta cu nos mai, nan ta kere ta bringa nos. Vooral Groningen, bo ta den Randstad na Hulanda ainda. Sí, sí. Ora e, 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 e organisacion di gobierno cu ta haci maatschappelijk werk etcetera, el a pidi nos ayuda pa busca un maatschappelijk werk. Ta konta bo, e ta bai over identidat. Buska un maatschappelijk werker ku por deal, ku por drenta fásil den e antianonan. E ta penetrá, drenta, no kontrolá pero ku nan bay. Un di e kriterionan, esei ta Leonard Coffey bin kuné. Pasobra ami ta ta den komishon ku ta evaluá kandidato. Pasobra hopi kandidato. A mèldu. Sí, sí, mèldu. Pasobra e e promé e mester a ta yu Kòrsou. Si e nase na Kòrsou òf su oudersnan. Pasobra si bo bin komo hulandes, bo no ta komprendé un pata kas. Un di e kriterionan, mi ta lubida koi nunka, tabata ta ku e mester por papia papiamentu. Sí. Sí, no, e komunikashon ta ser importante. Tur a bin ku ta papia papiamentu, pero den nan ta tin tres ku ora nan drenta, bo ta mira be, ora nan ora nan drenta den e sala, nan ferwagt antiano, nan ferwagt e hulandesnan so. Si, pasobra e hulandesnan a saka, e organisashon hulandes a saka a saka e solisitashon. Ora ku nan drenta, hopi shòk. Kon ta bisa? Loke a duel mi ta di e tres ne, nan a purba papia e hulandes, nan papia papiamentu den koe, nan por papia e hulandes manera e hulandes ku ke men nan a perde nan identidat, nan ta nan dor di diskriminashon nan ta kere nan ta wòrdu aseptá dor di papia e mes hulandes, tin hopi hende na Hulanda tin e problema, pero ora bo ta perde, ke men nos tin ku kue nos muchanan ku E e oportunidat úniko di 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 ku e unidat ku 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 komo ta bisa e e nation building òf e nation pasobra nos un bèlgio òf e nation ku e e e selekshon a trese nos tin ku buiten uit tambe meskos nos a buiten uit ekonomia pa nos haña e koi. Sí. Nos mester kuminsá kaba bo ke nos tin ku kuminsá tende di gobièrnu kaba ku epa e nos ta lantando un komishon, nos ta hasiendo un kos. Mi sa, mi sa ku nan ta komprendé loke mi ta papia. No a mi bis'é asina, pasobra ku tin basta tin gama niun hende no hasi nada. Eigenlijk e minister di Onderwijs su Kultura tin ku enkargá un komishon pa skibi un buki simpel ku fe den derde klas bo ta bai. Ku su CD, su CD òf su film, pero tambe tambe Potretnan den e den e klasnan. Sí, sí, sí. Ora mucha drenta e ta wak, ta ken esaki ta? Sí, korekto. Ken homber ki hasi? Di ken e ta? Sí, sí. Bon, mi ta kere, e message ta duidelijk. Nos tin ku hasi e dos nan mas lihé posibel. Nos tin e unidat, pero awor nos tin ku hasi nation building i buska bo identidat, ora bo ta mara mes. Sí. Mi ta schat in tambe cu e hecho cu nos yega mundial, pasobra awor cu bira nos lo sigui yega mundial ta un pregunta. E hecho cu nos a yega mundial y sigur e hecho de ke hulandes a yuda nos mas hopi mes cu lo bisa ta afgedankte spelers. Mi ta kere hopi hungadó di desendensia yu Kòrsou ku ta den e e yòngnan akademianan na Hulanda òf na Europa òf òf ta hunga na Hulanda mi ta kere e negen di para wara selekshon di Hulanda yama bo i nan ta yama bo nunka ora nan ta kis nan ta bisa bo nos por yega mundial djei nan ta. No ta mundial so. Tur kos. Un un kopa kon yama e Golden Gold Cup. Gold Cup si Gold Cup nos a klasifiká pa Gold Cup kaba. Pakiko keda warda pa bon un kampionato europeo? Kaminda e Gold Cup ta kresiendo, e ta hañando mes of mes mas tantu atenshon. Wega tunga tur aña na Merka. Korekto. Merka di tin profeshonal i nan tambe por. Wak kiko pasa ekipo di nos, Rome? Di ku Bia Leocadia. pasa ku nos hunga Gold Cup. No, no, Columbus ku kontra te. Si, pasobra bo ta bo ta importante. Bo ta haña exposure. Ban wak. 5000 miyon hende, 5 biyon. Nos tin 8 biyon hende na mundu. Sí. 8 biyon ta 8000 miyon. Sí. 5000 miyon hende a volg mundial. No na mesun momento sí. Sí. Via social media, kiko, etc. Pero gemiddeld, ke men averagemente, Pa wega, tin wega ta koe mas tantu, mene, mene, mene final a koe mas hopi, sin, sin, mi ta kòrda, mi ta kòrda nan a koe mene 1700 miyon hende, pero averahe seis, no, koe ta? E averahe ta, no, 175 miyon hende per wega. Pa wega. Ku ta wak e. Ku ta wak e. Esei ke men Live. ku ora Kòrsou hunga, nan ta konekt'é ku turismo, nan sin ku wak kuantu ta kosta bo propaganda ei den si. Si, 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 si. Ta 175 mion hende gemiddeld ta wak e weganan di Kòrsou kada bia. Si. Bo komprende? Si. Ke men bo por konekt'é ora ei mesora ku turismo, pero no esei so. Dor Kòrsou a hasi impakto komo un rèkòrt, e ta un rèkòrt ku nunka mas mi ta kere niun hende ta por yega einan fásil. No. E scoutnan ta kuminsá wak. Wak. Nan, mi tin sigur ku nan ta bai kontrakt. Hopi di nan a wak i kaba, mi a komprendé den tin ku yama Goedemorgen Eredivisie, nan yama e bia pasado na Kòrsou, e gai Hans Kraai ta Fula boca di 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 e technisch manager cu ta Jansen, e technisch, si, technisch, no, e ta team manager, Team manager. Jansen, cu el a comprende cu Romco Leocadia a haña contract. Anto el a bisa Inter Miami, pero e guy no ke divulga, pero nan ta den negociacion, si, ora el a papia di Miami FC, pero e guy mes no a bisa nada. Dus, e impacto ta dje grandi cu Pa e klasifikashon so di mundial ya dos aña kontra a kaba ya pa e otronan bo ta kita te ichon feluto ton bo ta si ke men ora nan bai ora nan bai mundial bo ta bai haña e efekto ei tambe ku hopi di nan ta wòrdu kontratá dor di tim anto e proud nos atrobe di ta yu Kòrsou hopi nan ta bini bèk Pa como ta bisa pa hunga pero tin un cos si cu bo por haña descendencia si bo tata of bo grootmoeder a nace pero si abo na Corsou si abo no a nace na Corsou bo a nace na Hulanda bo tin cu sòru pa bo yunan nace na Corsou bula ke mama laga e yu na Corsou bin bek si no nos ta mata nos supply aki hopi aña. Sí, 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 sí. Meneer, bakuna nan mes, mi ta na un voorbeeld. Nan nase na Hulanda, nan tata ku nan mama a nase na Kòrsou. Bo komprende? Ke e yunan di bakuna, segun mi, dor ku nan grootvader di Kòrsou, nan ponga. Ponga ainda. Pero e yunan dje yunan sí, Sí, sí. si nan no hiba nan Kòrsou, Bo esei tambe ta parti ekonomia di hospital. Esei ta otro cosa otro vez. Pero anyway, esei, mi ta kere e nation building ku e asuntu di bo nation building, e unidat, e feeling anto ku bo identidat ta trayektonan importante ku bo tin ku plania. Ke no solamente medio, pero onderwijs, cultuur en sport. Mi ta spera ku e minister ta tende mi, pasobra mi por binse ku dje splike kimi ki men tambe. Juist. Ke men ta nada. Den politica mas si, pero ba no. Si, pasobra e idea tambe ta ku e nation building ei, e no tin ku keda konsentrá na deporte so, e tin ku bai plama den tur sektor, tur área di, ku di riba tur tema nos ta buska e unidat aki. Korekto, korekto. Riba ta bai dilanti komo pais. Si. E nation building ei, e tin un efekto masha, masha grandi mes. Mi ta splika bo via dje team di futbòl mes. Un kos ku ta diferensiá E trayecto di mundial cu nos a pasa compara cu e otro islanan ta juist e binding entre hungadornan. Anto bo ta kere e muziek ta haci un rol importante. Sorry, dia ta tin e optocht, nan optocht si cu nan ta pasa riba caya tur hende ta puru pa baila menen bakuna. Si, pero e muziek a bind nan pero. Meneer Gorey tambe un rol spiritual, anto e gana ta hopi sera, bo no ta gana nan facil. No. Pues ora nan subi veld, Abrahams e team cu nos a tin tene cu nan dunga pa nan mama. Dus a manera Dick a bisa, ami no tin miedo di niun team grandi, pasobra e gana ta bay duna Tur loke nan tin. Entonces yenga yòn ku no hunga de laatste wega, pasobra ya e weganan ta wega di emoshon. Bo mester por, bo ben komprende dikon bo ta lokado, e lunga bon, pero bo por hunga yòn, mene Paulina e nervio, e por handle, pasobra e koe ta un Nan ta instig'é, instig'é, e ta hasi, e ta hasi un kos. Ta un kos grandi nan ta ai. Ta mene por ta para riba 20 meter na alto, anto bo tin ku tira un kabes riba. Dus, Pero nan ta bin. Ja. So nan ta bon. Sí. Eh, Jordi, Paulina, eh, Noslin, eh, otro, sí. Margarita. Margarita, Arjani, Marta tambe. Gian. Sí, nan ta bon. Dus nos sin, nos sin hoop riba, E futuro. riba e pidi. Pero, loke mi explica bo ta, suppose e bending ku bo tin ei. So ta contrali na ora Jamaica hunga. Jamaica ta individual, individual. Lili bisa mi koe. Sí. Lili di kumi ora e gainan di nos kabi hunga, nan ta sali huntu drenta e bus. Ora e jamaiquinonan kabi huntu, un pa un nan ta drenta e bus. Esei ke men nan no tin e bene. Den, no, kada un ta riba nan mes. Dus, e hungadó ta spreek af, ora su bosan tur kabi baña, o no, nan ta baña na hotel. Pero ora bosan ta kla, nos ta sali ke kos dilanti. Huntu. Si, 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 si. Sa, anto nan tur huntu ta kana, baila, drenta. Suppose Ban imaginá nos mes ku den nos pais, pasobra e bending ei a trese e prestashon. Korekto. No e un gadona individual. No. Ta e e betrokkenheid, e bende ku trouwens a overflow pa nos pueblo tambe. Sí. Sí, pasobra e e e e unidat ke ko'i, no solamente den ganamentu, pero na pueblo a eksperensiá e bende, nan tambe a bende ora. Awor imaginá bo ku bo loke bo a bisa. Bo por logra e benen ei riba nivel di bo pais y no solamente den deporte, pero als uno. Als uno. Pasobra nos ta un pueblo hopi diferente. Carnaval nos ta bin hunto, pero djespe nos ta hopi negativ. Nos ta hopi negativ di otro. Nos ta gun nada otro ke men. Meneer Walking un hende lo ta bisa, Wak Glenn papia den politica ta kiko. Bo comprende? Ke men nos no ta gun otro ku. Ora bo bai dilanti, nan sa por tene otro bo papia malu di otro. E kon ei ta, nan ta kousa un un sort di fuku, un divishon den bo pais ku ta stroba bo pa bai. Awoki e team aki su ròl, sin ku nan mes sa, mi ta spera ku nan ta tende mi, a bira hopi importante den e totalidat, e kon ku nan hasi aki. Anto ainda nan tin ku bai un mas. Sí. Dus ami no tin miedu di niun kontrinkante, pasobra mi sa ku nan dunga pa nan mama, Bo por gana nan, pero bo ta gana war. Meskos ku dia no kontra Merka. Merka ta ta top klase team di Concacaf te ariba. Nos ta underdog hunga, hera gana nan. Nan gana nos un pa nada. Si. Te ku e e audience, e e publico den stadion a lanta duna nan standing ovation. Dus e e mundial mi tin miedu di niun hende, pero pa numa. Mi ta spera ku mi ta papiando muchu lief. No, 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 no. Pasobra bebe mi ta papia lief, anto bebe. No, ta bon. Bo a papia di, nos a papia di e e e e nation building across the board. Nos a papia tambe ekonomia, nos a papia un tiki di e deporte. Kon nos por hasi segun mi e éxito aki tambe nos por saka mas afó pa deporte tambe. Bo a papia ku manera bia CTB, Mayo, importante etcetera, pero segun mi sekshon di deporte tambe ta importante. Segun mi e kos aki e por habri porta tambe pasobra hendenan ta mira e potensial na Kòrsou. Kon nos por sigui hiba nos Deportenan dilanti. Nos tin un nos tin un drawback dia nos a lanta e pais Kòrsou, nos a kai for henter e kolòm laga nos bisa. Olímpiko e koi tambe ta bin ku su finansiamentunan, ku su programanan. Bo sa bo ta bo ta forma lidernan den deporte, e e e movishon olímpiko ta yuda bo ku tur eseinan. Nos a manera kai un tiki for di esei, pero segun mi awor aki for di futbòl Nos por yuda no futbol so, sino mas deporte na Kòrsou. Pasobra nos tin bon hoti, nos tin bon beisbolista, futbolista, nos tin bon landadó, nos tin bon, nos tin hopi bon deportista. Oké, einan ta un kos tambe ku mi a bisa semper, ta p'esei mi a purba ya lanta FDRS, pero einan no komprendé e konsepto. Nan papia, ah, e droga, no. Mi tin e belief ku entre otro e selekshon no ta solamente pasobra nan biba na Hulanda, pero e tin di ber ku nan genen tambe, desendensia, talent, genen. E pais aki, mi ta bai mas alto atrobe vanuit un vision, filosofia, e pais aki a wordo opgebouw door di fighters, sea Voluntario nan ta fighters of nan wòrdu forsá den meki nan komo fighters. Den historia di pais el a wòrdu opgebou dor di hende ku mester a hui, hui for nan pais pa rasonnan polítiko, rasonnan religioso, pero rasonnan di ekonomia tambe. Pero ora un hende ta hui for di su comfort zone of no comfort zone, for di su pais, e tempo ei, no ta con avion bo ta coge, ta barco cu kico, ta un decision masha grandi el a tuma. E decision ei ta bin for di un sorto, no un follower, Un liderato. Baña ku e hudiunan ku la bin, e hulandesnan bin kolonisá natural, pero e afrikano tambe, pasobra e afrikanonan, nos esklabonan, nos antesedentenan, ora nan nan mes a bende e otro, pasobra nan ta pleita samanan, un koko nan ta kue promé ta e lider. Ke men bo ta haña Lidernan tambe ta bin, tin ta sigui, anto tin ta keda. Anto si bo wak bon, mester tin un análisis di koe tambe, nan desendientenan tambe ta okupando esunnan ku ta lider, okupando posishonnan mas altu den nos komunidat, pero na Merka tambe. Dus, nan mata hopi indjan, indjannan no a sobra, pero E e e e e e e e hudiunan entre otro e e. Ah, portuguesnan. No, portugues, si. Sí. Portugues. Wak awo. Ja. Nan ta portugues ta tradó. Sí. Portugues e tempo na ya, bon, nan bin tempo di isla. Sí. Pasobra nan mira oportunidat ekonómiko, nan bai fe nan pais. Mi tanwela mes a kana ku diesinku aña, dieskuater aña, tres luna di Mérida pa pa koro. Tres luna el a dura drumi ki komi ki komi. El a bin yong, diesinco of dieseis aña. Tuma e pasaporte di Atacho su tanwela, pasa ilegal, un tra segun mi tionan ta grandi, tra un par di aña na isla, boy nomber Dacho bai bek, bai adopta E ta un cueva se ta eigenlijk. Adopta nomber di su padrino, enton bin bek como Sulvaran. Ah ya, ok. Sí. Sí. Pero wak unda e Sulvarannan ta awo. Sí. Pero eigenlijk Cuevas bo yama. Sí, eigenlijk sí, di Cuevas, di Merida nan ta. E ta, e ta eigenlijk su, su, su mamanan, su overgroot, su vrouw, ta Vasconan ta, e gainan terorista na Spaña, Atletico Madrid. Sí, pero asina cada un tin nan story. Sí, cada un. Anto mi ta convenci cu bou di tera tur e talentonan ei tei. Sí. Anto no ta solamente deporte, talento di canto, di muziek, di tur cos, di baile, e talento ta. Ey bou, boy tera, nos tin ku diskubrié. Awor ki ta pasa? Mester tin organisashon tambe. Mene letterlijk a si'e bon. El a sa, e tin di aber ku training tambe. Letterlijk a bai boy tera, Andrew Jones un ròl grandi natural ku Hensley. Anto tur mucha ku beisbòl, nan e talentonan ku ta sinti nan mes a bin, anto nan nan ta nan ta intensief. So Nathan tonga letterlijk. Jij ta yu. Sí. Kuater, kuater be pa siman nan ta train, un be dos be pa siman. Ke men nan ta hopi intensief beba. Anto e talento nan ta sali. Ke men ta pa loko, pero e ta mustra bo si ku nos ta un pais di tiki hende, pasobra e gainan ki si a nase na Kòrsou, e MLB players nan, pero tòg no nos a bira e pais ku per capita Ta un otro record, tin mas, a produci mas MLB players rond mundo. Nos ta e Little League cu lo gana, cu lo yega mas tanto be, cu lo gana mas tanto be e, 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 no e pais, e, e, e Little League. Te World Series. No, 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 Liga Pabou, por ehempel, Ah, ya, ok. a gana mas tanto be cu tur otro Little League. Ya, Na mundo cu ta miyones team tin, mas tanto cu tur otro hende. E ta bisa bo un cos. Sí. Dus het is geen, het is geen toeval. No. E ta esei di wal. Dus, awor kon nos ta nurture ku esei ta ta idea. Kon bo ta nurture? Bo tin ku traha fasilidatnan. Bo komprende? Bo tin ku traha fasilidatnan pa e mucha ku ke balia, pa esun ku ke kanta. Tin masha hopi bon kantante den baño ainda. Nan tur ta kanta den baño, pero nan ta yega fásil. Ke men, eigenlijk fe na skol, mi ta bai leu, e koe ta FDS, fe na skol, E jefrounan ku e e e e a skibi den sport en sport en beleid tambe esei ta por nan tin ku purba un manera mester un fasilidat ku nan ta nan ta identifiká unda e talentonan ta anto nan tin ke nan den programanan apart despues di skol bo sa si anto eigentlik tembe mi a pensa ku bo ta tres sentro grandi di formashon Na banda bou unu, e otro na Suvisant, anto na Santa Rosa e otro. Kaminda tin vèlt kaba, pero bo ta traha salanan di baile, di muzik, di kiko. Anto e muchanan ta haña formashon, nan ta haña nan identidat, etsetera. Dus, e pòt ei ta e tei. E tei a base di nos genenan, pasobra nos a wòrdu desaroyá dor di lidernan ku lo hui for di nan pais, sea pa ekonomia, Pa vervolging den nan ku la tuma riesgonan masha grandi, mi no sa, mi a tende di lugá pero mi no sa presis pero mi ta bai tòg. E koi ta meskos, bo por bo por mes mira meskos ku bo tin un boto chikitu anto bo disidí di rui bai Colombia. Si, ta asina e efekto ta. Dus nos tine, anto atrobe ta maneho atrobe, bo tin maneho di identidat, Maneho di nation building pero e maneho tambe di saca talento. Lila purba con cos asina den deporte segun mi. Huiswerkbegeleiding. Ja, Si, si, pa, pa, Si, hunto cu, si, si, pa, cu pa contento talentonan, nan. E tin, si. e tin un cos asina. E tambe a mir'é naturalmente. Dus, it's time pa nos sinta van, Eigenlijk e pregunta ta riba un nivel mas alto atrobe, Unda nos ke bai ku e pais aki ku su hendenan? Esei ta e pregunta. Si bo punta, E vision. Si, si bo punta e pregunta ei, bo ta haña, bo ta haña e kontestanan. Unda nos ke bai ku e pais aki i su poblashon, su hendenan. E pregunta bo tin ku bota. Anto tin ku diskutí politikamente, pero tambe den parlamento. Unda nos ke bai? Kada hende bin ku un idea huntu, bo ta forma, unda nos ke bai? Bai den barionan, tene town hall meetings, papia, papia ku lidernan di bario, lidernan deportivo. Ei riba finansiamentu, esei tambe, ya pasá mi ta tin idea kuné. Bon, awor aki souiso Kòrsou debe haña nuebe miyon dòler pa su a yega mundial. Pero e ta ñe, e ta ñe ora ora e kai afó. Si e bai e di dos rònda, lokual ta probabel, pasobra ta diesdos tim di di kuater, e promé dosnan ta bai, e miyon ochonan ta bai. Ta kuater tim, ke e miyon number e miyon number tre, ocho den miyon number tresnan ta bai. Ke men bo ta haña dosnan promé, ta binti kuater tim, ocho den miyon Number tresnan. tres, ta 32, anto bin kuater mas, no. Sí, asina. 32, 32. Sí, 32 anto. Sí. Anto si bo pasa e ronda ta diestres mion. Bo sabi semper di sa, nos tin miedu di niun. Bo pasa, si nos gana un wega den un grupo, mi ta kere nos ta yega. Sí. Bo tabla dos mi sa, un wega bo tin ku gana, bo ta yega baña diestres mion. Sí. E pregunta ta, e hungadó no tin ku wòrdu pagá, pero ki bo ta hasi diestres mion? Pero diestres mion ta. Bo tin ku paga gastunan tambe, no? Biahe, estadia, kome. Sí, pero nan ta, nan ta haña, nan, nan ta haña un bedrag lòs. Ku tin di aber ku e preparashon. Sí, sí. I mi ta kere nan tin un par di debe ku nan tin ku los òf. No e mihó. E vrag ta kibo ta bes kuné. Bon, ta futbòl e ta. Mi ta kere bo tin ku traha fasilidat. Mi ta kere e e e e e e e weganan mester bai den bario. Ke men Jong Colombia, Jong Holland tun na na Boka. Na Boka òf na Mundo Nobo aki. Òf aki na Mundo Nobo. Pero bo tin ku drecha fasilidat na sòru bo tin. No ta mester grandi. Jean Francisco su stadion mes ta voldoende bo mester bini un 2000 lugar y sinta na e. Anto e veiligheid tambe, kleedkamer. E veiligheid di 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 e publico pero tambe di e refnan. Anto bo ta haña ku e hende ku ta biba na Boka òf na banda abou no tin ku paga mil bus pa e yega te no sa kon e ta bin. E ta sali fi su kas. Esei ta trese un binding, meskos na Europa, mas tantu di e unidat di e team ku su pueblo. Ke men otro banda ta in Holland, si tok ta in otro banda tambe. Jong Colombia ta kiko, asina, pa riba. Si tok su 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 veld ta wak na Muizenberg. Si, anto e kos ta fácil pasobra anto gobièrnu, si gobièrnu bisa tur aña e ta drecha dos veld. Esei ta dos miyon of tres miyon, tur aña dos. Aki un par di tempo nos ta yega, ya, bo mester tin tin un directiva bon di di e team tambe. Pa bo trae drechi un konto e ko a para yerba tur ko. E contractnan, Si, esei ta e beheersovereenkomsten. Esei ta esei ta futbol. Te men en kombinashon ku gobierno. M'a bin ku e, hopi hende no sa, m'a bin ku E idea no di un sèn riba gasolin. Sa mi a papia ku Derek Jonas. E un sèn di gasolin mi ta kòrda e bedrag no ta breng hopi òp. Bo sa ki ta breng òp seis be mas tantu? Kiko? E un sèn riba e tarif di koriente. E, sa. E un sèn ei riba di. Anto. Basta nos e nation building, nos a contribui, pueblo ta bay paga un cent per kilowatt uur. Un cent, pasobra ora gasolin subi di mes e ta, nos a costuma ke ta bay alto tres cent, bin abou dos cent, bin un cent, ke men un cent fix ei ta produci voldoende cent pa FTDK, ku gobièrnu, ku FDOK, mi sa ku ken, ku pa bo finansiá e e desaroyo di deporte i i i hòl uit nan di ama i saka e talentonan. Pero mester papia un sèn riba gasolin. Anto si bo tin e nation building i si nos ta stima nos pais, mi ta kere ku welen e e henter e pueblo ta welen di hasi sakrifisio di un sèn riba un kilowatt uur. Anto e koe atrobe, mi ta spera e gobièrnu, parlamentario ta tende mi, e koe mi a investig'é, pero mi yega nunka pa implement'é, pasobra semper bo ta haña un por, un por, un por. Pero esei ta e manera. Pero bon pa siña pa loke, bo mester tin e plan si di desaroyá talento den den baile, den deporte, den kiko, den den muziek, den tur kos, anto e koe ta yuda pa finansiá. Esei. E plan mester ta traha pa bo sa presis na ki esei ta bai. Ami tin un guy ku ta. Mi ta wak un kos bai leu, bin bek, anto splika bo akinan. Sí. Bo komprende? Dus den kas mi tin mi ta un tiki visionario. Sí. Unda mi ta kere bo tin ku bai. Bai, ja. Sí, pasobra semper mi ta puntra unda bo ta bai, bin bek. Sí, pero ya ami por yuda gobièrnu at no cost ku mi verhaal. Juist. Sí, pero no ku mi ta bai Bai komo consultant. Komo mi verhaal, anto bo san buska consultant werk. Mi por guia proceso. Mi guia facil, mi a guia yen proceso den mi bida. A studia koe tambe trouwens. Pero nos por papia hopi mas, pero nos tempo, nos tin ku tene nos na tempo tambe. No ta nada. Prome ku bo bai mi ker bisa bo si bo ta bai wak puntra bo, bo kere bo mester wak wega? Bo ta bai purba yega? Si, mi ta kere, ami ta bai, mi ta kere Emmy ta bai, mi ta kere Lilo ta bai pa su trabou. Peppy mi no sa ainda pasobra Peppy ta hopi druk ku trabou. Mi ta kere e tambe ta bai pero mi no ta sigur. E ta kosta sèn, dus mester kuminsá spar. So e ta kosta su sèn. Awoki dia sinku di desèmber, un or di merdia. Di ora e Kòrsou, nan ta saka e gruponan. Ke mi no sa sa kontra ken Kòrsou ta hunga. Anto e dia seis, e dia siguiente, pero nan manera kos a bisa hoy, mi tambe ta buska nan duna ora ainda. Somewhere merdia ta bira ku bo ta hesa. Ki ora, no, nos ta sa kontra ken nos hunga kaba dia sinku, pasobra ta grupo e ta. Bo ta hesa e venue nan ki ora nan dje wega nan. E stadion, e ora, e schedule, ke men kontra ken nos hunga prome wega, di dos, di tres, etcetera. Anto e ora i pas, bo por bai plania, bo por bai plania bo biahe. Anto ora i pas, Bo ta haña travel agents nan Corendon, mi sa ken ta cuminsa ofrece package. Si, pero pa bo keda. Bo ta cuminsa bestel bo ticket nan tambe pa bo bai wak wega. Si, si. Anke mi ta pensa Corendon ta un hende cu e por yuda organisa charters. Si, all inclusive cu ticket, prijs di ticket cu ta di stadion tambe. Si, esey mi no sa, ta nan tin cu hacié. Hopi bende nan no ke e problema, anto tin hende, ya, tin hende cu. Ku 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 nan ta bai Corendon ticket pero nan ta bisa no mi ta keda Airbnb kuantu ta sali so ya ta ta miyones di hende ta bai bai e paisnan ei pa wak e koi. Spera ku Merka hasi muchu difisil si nan a bisa kaba ku ya tin sierto paisnan. Bo tin bo tin un problema politico einan pero segun mi FIFA mester a tutsi koi uit ku Trump. Prome ku el a kis e venuesnan. Paso Iran, Irak, Iran. Iran ta un problema. Pasobra Merka su relashon ku Iran, pero podisé nan ta ku Iran bot'é na Mexico. Pero ya, si si e ka sigue asina, òf na Canada, pero si Iran sigue klasifiká e debe kai na Merka. Na Merka tòg. Si, dus mi ta kere ku Trump no ta bai hasi koi, pasobra e ta bira koná. Pero loke si ta pasa ta e team e ta laga pasa, pero E ta screen e fanaticonan cu ta bin. So den tin un par di terorista tambe ta drenta den fanatico buta bom den bo stadion. Ke mete un cos bo mester masha forse ta un bom tin cu bin tur stadion ta bashi. Tur. Si, ke men con e ta bay om cu e issue ey. Cu Iran ta contra di Merca, Merca ta contra Iran, tin terorista ainda, e ta laga 30 mil, como di bisa, fanatico drenta, drenta den Merca, no, mi sa, e team sowieso, dus esey ta un, ta bira un issue. Sigur Iran, y mi ta mira otro pais cu e problema ta dje grandi ey. Pero ta Iran, Iran a clasifica of ta Irak tin chance di clasifica? No, Iran. Iran a clasifica? Segun mi, Iran, no ta Irak. Irak ta den, Irak ta den e repechahenan, sei si mi sa. No, bo tin. Si, e ganadó di. Irak, no. E ganadó di Surinam kontra di Bolivia ta bin kontra Irak. Si, ta Irak of Iran, mi ta kòrda. Segun mi Iran ta den, pero mi no ta sigur. Mi tin ke bai wak. Anto Irak ta un repechahe, no? Pasobra un a gana Emiratonan Arabe Uní pa e yega bai bai para su mes pa wara e dos otronan bin. Mi ta kòrda, mi ta mi ta brua, mi ta kòrda tur kos ku a Mi bira grandi tambe. Mi a bai blanku 68 aña. Bo a kòmprende? Glenn, mi kere mama danki di a. Sí, no, e ta un placer. Tin masha tempo sin papia hopi asina entre otro. Mi ta spera cu e message a get across. Sí. Pasobra el a wòrdu trae cu seriedad. Sí. Anto mi ta spera cu Parlamento, Gobierno y y sector priva ta pak op e koe tanto pa e nation building, e buki mes tambe cu ta un parti di nation building, pero tambe e parti di con bo ta saca talentonan for di deporte, cantamento, etcetera. Si. Mas amplio. Henter un beleid e ta. Anto forma hendenan. Ta formacion e ta di bo pueblo. Ta e, como ta bisa, e feeling di unidad, di nation building, anto cu cu di hende forma. Orguyoso di ta yu Kòrsou. Realmente orguyoso. No, esei ta importante, esei ta importante. P'esei mi a bisa, Den e temporada di mundial tur hende ke bisti blou. Kuminsa kumpra flanel blou, no mester ta di mundial, bai traha na blou, skola na blou, outonan nos spuit bou, bandera blou, tur kos mester ta blou e luna ei pasobra e ta duna un vibra, si bo ta pensa den e un vibra hopi positif, un energia positivo ku ta flow over na. No, e tin. E tin. Sí. E gainan ta sigui ki ta pasando na kas ta. Nan ta sigui ki ta Kon pasando. por laga, nan, nan ta proud, no? Nan, nan hay un boost enorme. Dus, anto mi a bisa, tur kos ku tin di haber ku e team ku nan pidi mi pa entrevista òf pa papia, mi ta bai bisí ku e flanè, anto asina e ta keda. Ta un flanè mi tin trouwens, mi tin ku buska mas. Ayera mi a bisí, mi a chèns di lubida. Pero ya, ta tin èrko mi a sinti, mi no, mi no sota. Pero laga, laga nos wak, laga nos wak. Mi ta spera ku nan a skucha mi, anto ku mak er wèrk van. Pasobra e, e oportunidat t'ei awor aki. Korekto. Bo ta ñe tur be. Awor ki t'ei. Awor ki t'ei. Si. So bo por hasi uso di dje pa un, strukturalmente pa un periodo. Mas, mas leu, si, korekto. Danki di don Julio. Bon, di nada. Y asina nos yega na final di Tres Ora cu Gino. Nos ta tin hunto cu nos awe señor Glenn Sulvaran, nos a papia riba deporte, nation building, es aña di nos seleccion di futbol. En fin, bo por a scucha tur cos. Ta spera cu el a cay na agrado. Danki di tabata hunto cu nos y te na un otro ocasion.